Tangte non ladak hop pen henu bahi tidet pen non dak bang ipiphan si kesang ingprong lo. Ahok lo nelitum so Karbi aron abang ke ilitum kelak keleng sitame puthot ilitum sang nangkok apotsi alanglitum rong nangli dokdok asonsi alangtum nanglengphit un-e amatsi haladak tovar ebeng hongthor kimsi ladak sang ponsi nang pusi bang plengdung plengsarpo atum bang abudi asore che-en pensi lasi hongser hongthor rum hongthor along nangsang nangkoklo. Labangso kesang ajoine ladak kesang abang ke ilitum ke bang risomar okorjang prodengte plengdung plengsarpo sangmirpi sangmirso atum ingtat bikon cheronpo, ingtat bikon chopru lo tangte ansi basa hem along nangpaleji, basa hem ahong angbongsi labangso ahen up ahi mate ahen up ahubi ahak abang ke lasi basa hemsi nang-oji, non abang ke ilitum hongthor alongsi bang ke la kesang pen amat. Koson lo nelitum pini Tikok ahavar along lapuson henu bahi kebikok kepado pon along ke nanglitum Tikok alongso ahavar ariso jang teman pilo puji ke? Nelitum kipuji abang ke pini Tikok alongso kebipon lason akam kebipon ke neli ning sampiklo lapen lason ketheklong ke neli ning sam-ik parpiklo. Aklo pini ke henu bahi ke-en pulo, lake ilitum Karbi aron ajutang lo, anim rukom lo. Labangso aron aphuthak ke ilitum Karbi atum keklempon, lake kadokave ta klempon itum di. Ke opinion ipini ajo, serubi rubi, kangthum kami dami pi, pen di koronam, pi nang pula, hor bukan tadi kangsar, ke hor bukan kangsar, anu ikan aman, aman kita. Nang kami, pinang kindu nang yong nang kindu nang nang yong nang itum aron atang pen itum serubi rubi kangthum dami si kangthum si. Sa pen nang. Kamu sa man kilang kong abu pen hoi man saman sa bisa jak sasin. nangli labangso beng kititik lo? Laso beng kitik pon nangkok ke lahelo. Athe ladak lun kemu abang kapuchipeng atum pen ladak rong rup along lun charli mate lun apudut lun, nim rukom ethek atum aphan la itum abang ke beng kitik ponlo. Pen non la kibit pon ke lun se atum aphan kangthum karne damji aphansi itum la ser hobi ru hobi kenamji aso alun se atum aphan kangthum. Labangso abongkrok ke non dak ke nun ke kopi aphan ante kopi kepanongsi labangso abongkrok ahorbong dak ke nun-ik lo? Oh, laso labang ke non la non so tenglo la se aphan kangthum nangji abongkrok lo. Ser hobi ru hobi aso neli lunsi lun palunji aphan laso kangthum nang karne damji abongkrok. Tangte la abongkrok kethe abang ke ante kopi aphan bang-iklo labang ke? Oh, labang ke, laso abongkrok abang ke pen bang. Kopi aphan bang-iklo labang ke? Oh, labang ke, laso abongkrok abang ke pen bangta. Labang ke songsar isu asu, ser hobi ru hobi. So, mane kangthum nang damji karne damsi man peng kepon. So abongkrok labang ke bangta-iklo. Abong chin. Bongkrok nangliphan kopi apharman mate kopi athe ajoine si dak nang kepajir-iklo? Neli dak dinglo tu, neli selo lasi, neli men ke Rensing Ingti. Athema laso bongchun bongkrok kevan. Singhason jutang aterang atum. Laso kachikdun karman ta kasita ining asingkan abang ke dak Singhason Tikoklangso havar. Havar alongsi alanglitum labangso pu en ser hobi kangthum, labangso angkung en nanglo, lasi laso ke-en ahut kopuson si keklem nangji ma laso angkung abang ke, athema isu yang lapen de Tengdun Sun Sarpo, tangdun, labangso kongchin nangji bongkrok nangji, lasi lunse along ke, lunse aman dokok, ko labangso ahut Singmerding, Rongmerding, Nungsi Dupu, labangso ahut adin pensi man peng dokok. Lasi laso aman so peng ke laso pa aman ke bikok ke. Hola, itu yang dong hut ke nungsi ne. Ithian ni bawa ni ne. Nungsi ngan ni ne, mula ni ne. Itu ke para dap, ya, para dap. Jo, harus jo ke, jo. Jo, nungsi ke, ri, ke, ya, nungsi jo. Jo. Lar pen, lar pen. Mate Sing Sarpo pen, pen dun pen, sang su pen, kevan, bongchin, kevan, bongkrok, kevan ke. Jo bongchin dokok, bongkrok dokok. Bongkrok dokok ke, bang kiri ada pi ke, jo ya ke, si kene hot dokok, hot dokok, suta yo non ke. Jo, bongdun pen, bongkrok, sal, pi sal, su pen, kevan ke. Jo, kopi hor. Jo, pini ani le, pini adin le, ni me achok le, ni dap achok le. Musin adap le, mulong adap le, ritu kimi, kit the kimi, kit. asar atum, bang nangkim aposo. Si mu mang nangtap-o. Amu mang pangbepho. Mang ra-i nangpho. To, nanglitum pini ladak Tikoklangso mate Singhason ahavar along labangso henu ahi ke-en ma kebi. Labangso aphuthak nanglitum kebi ponlo lapen nanglitum labangso ahin pen kopi pisi nanglitum rat aphan, Karbi Anglong rat aphan than pachini ingtung. Kardom, aphrangsi Singhason Karbi Jutang Aterang ahin pen kedo-an pherangke abutung dhon sami itum ahin pen kurvangthu kardom pajir ponlo. Lasi nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang ahin pen kematha pon. Pining an ke nelitum ingdeng throksi lapuson si nanglelo. Lasi ladak Tikoklangso ahavar aruk pini akehai Harsing Tokbi, alanglitum lapen ladak Tikok ahavar aruk pinang anatum alanglitum chepahemphu pon chepatiri ponsi je kethurmi ove kimi atum aphan je Karbi akhei aniti aniyom choklim pen kepaklang ponji aphan keklem kedam mo phi pusitame aphan susi non kethurmi ove kimi atum kepathek ponji aphan pusi alangtum ahin pen nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang lapen dak Tikoklangso ahavar kedo-an rong krekethom agaonbura atum nelitum chingvai chingsai pensi akehai Harsing Tokbi asai hem along alangli pensi nelitum rong asar aman apeng alanglitum ahin pen chepahemphu ponsi dak Tikoklangso ahavar pini nelitum ke dak bangso hanu bahi kebi labangso program nangpilo. Lapen la ilitum lapuson ajaimek dengpon nangkok ilitum Karbi atum. Lake lahai henlo je ilitum Karbi akhei atum lake ha pirthe along le kangduk ako, ha pirthe sami Karbi akhei atum.